Nii harjutades õpid keha tasakaalus hoidma ja käelabasid käe üleviimisel õigesse asendisse pöörama. Libise selili allveelaeva asendis ja pane jalad tööle. Hoia puusa juures olev käsi paigal. Teine käsi tõmba sirgelt läbi vee puusani ning too veest välja pöial ees. Kui käsi jõuab sinu ette ja on suunaga otse lakke, jäta käsi paigale. Loe mõttes viieni ja siis pööra käelaba nii, et käsi siseneb edasiliikumisel vette väike sõrm ees. Korda liigutust ühe käega mitu korda ning vaheta siis kätt. Tee samasuguseid pausega nooleasendis olles ja korda mööda kätega tõmmates.